Karena memang kalau lagi musim hujan gitu, apalagi iklan gitu kan, langsung. segala minuman, segala makanan, Nah. segala vitamin, suplemen itu udah bertaburan gitu. Minum ini meningkatkan imunitas. Sampai bingung kita mau minum yang mana ya. Daya tahan tubuh itu dibentuknya itu hari demi hari. Nggak bisa disulap, simsalabim, prok prok prok. Jadi sekarang masuk dulu ke segmen bener gak sih? bener. Belum. Ya beneran maksudnya Oh kita iya, beneran kita- mau masuk. Oh iya. Bener gak sih dok, kalau kita kehujanan itu pasti langsung flu deh? Belum tentu. Ingat tentu. tadi ada 3 faktor. Badannya, virusnya, sama lingkungannya. Jadi kalau kita kehujanan tapi lingkungannya bersih, nggak ada virus yang beterbangan, nggak ada bakteri yang beterbangan, walaupun itu jarang sih. Iya, baru saya nanya. Nggak usah Gimana dipikirkan, sudah kujawab gitu kan. Gimana kita bisa nemu yang bersih gitu kan? Terus badan kita misalnya dalam keadaan sistem imunitas lagi prima gitu ya. Terus si virus yang masuk, yang lagi beredar nih, virusnya lagi pada holiday. Jadi yang beredar cuman sedikit, dan yang beredar itu yang pangkatnya baru 1 gitu, belum ya cemen lah gitu. Itu bisa aja kita nggak sakit walaupun kita kena virus, walaupun kita kena bakteri. Karena badan kita sebenarnya punya kemampuan untuk melawan, menangkis kayak bulu tangkis. Tapi ditepok bolanya gitu. Jadi ada masuk, kita punya beberapa lapis mekanisme pertahanan. Jadi masuk bibit penyakit apapun ya, itu disaring mulu dari bulu hidung, disaring dulu. Oh, makanya kalau punya bulu hidung, makanya kalau ngupil jangan dicabut ya. Iya, jangan dicabutin. Kalau gondrong abis- digunting aja. Di trimming, dipangkas boleh, tapi jangan dihabisin. Oh iya. Emang ada orang yang ngabisin bulu hidung? Banyak. Oh iya, serius. Iya, banyak. Padahal asik loh punya bulu hidung. Enggak juga ya. Lebih sehat sih orang yang punya bulu hidungnya seperti hutan rimba. Ini beneran. Okay. Yang bulu hidungnya seperti hutan rimba, dia akan memperangkap lebih banyak bibit penyakit daripada orang yang hutannya gundul di hidungnya. Bentar deh. Kan bulu hidungnya Bulu hidungnya lebat, kayak hutan rimba. Lebih bisa menangkap banyak virus. Iya. Nempel dong di sini. Kan nanti kita bangkis. Haji, itu bangkis. Oh. Ini beneran. Bersin itu adalah cara mekanisme tubuh untuk membuang virus yang tadinya udah disimpan sama si bulu hidung. Oh, I see. 1 bangkis. Okay. 2 bangkis apaan sih? bersin. Bahasa apa itu? Ya ampun. Bahasa orang zaman dulu. Coba oma-oma, Mohon opa-opa maaf pasti nih. tahu kalau dibilang bangkis itu Ya pasti Allah. tahu. Bahasa jadul ternyata. Iya, bersin. Oh, Jadi iya. bersin itu merupakan upaya tubuh untuk melontarkan Oke. apa-apa yang ada di Jadi kalau hidung bersin yang jangan tidak ditahan ya. Iya. Terus yang kedua, manipulasi hidung. Manipulasi hidung. Ngupil. Istilahnya itu. Iya. Baru tahu manipulasi Beneran hidung. loh, ini nggak bercanda, Ya beneran. ampun. Manipulasi hidung itu sama dengan ngupil. Itu Keren. tindakan untuk mengeluarkan si benda-benda yang Keren. Mulai dari sekarang saya kalau mau ngupil saya bilang Manipulasi itu. Saya mau hidung. manipulasi hidung dulu. Jadi keren mau. Coba treatment. dicari bener nggak manipulasi hidung itu Oke, artinya oke. apa? Terus ada 3 ya. Bersin, manipulasi Kalau hidung. dia ketelen bisa aja jadi batuk. Terus Oh. kadang-kadang dia keluar sendiri sih. Jadi pernah nggak sih sahabat Sonora kalau misalnya lagi nunduk atau apa gitu, terus tiba-tiba ada sesuatu jatuh, upilmu jatuh gitu misalnya. Enggak, tapi ini beneran dia secara natural bisa copot dan keluar sendiri. Sama kayak kotoran telinga, sebetulnya secara natural dia bisa runtuh sendiri, luruh sendiri. Oh iya. Oke deh kalau gitu itu nice Itu insight pintu banget. paling depan. Pintu paling depan. Ada pintu paling belakang. Pintu paling depan aja ada 2. Tadi bulu hidung sama selaput lendir. Emang ada lagi pintu yang lain? Ada. Apa? Amandel. Oh, jakun. Sama sel. Bukan. Beda ya. Dimalahin saya emang operator. Lain. Kalau amandel itu yang di kiri kanan. Kalau jakun kan cuma 1 di sini, yang laki punya, perempuan enggak gitu Iya. kan. Kalau amandel semua orang punya, kiri 1 kanan 1. Oh, itu juga bisa buat menangkis. Itu sebetulnya fungsinya itu adalah pintu gerbang kita.
Terus kita punya sel-sel macam-macam sel di dalam saluran pernapasan kita. Kita punya sel darah putih, kita punya antibodi macam-macam. Jadi berlapis-lapis mekanisme pertahanan tubuh kita. Bener nggak sih dok kalau minum vitamin C itu bisa langsung menyembuhkan flu dan teman-temannya sekalian? Ini saya susah ini menjawabnya. Karena memang kalau lagi musim hujan gitu, apalagi iklan gitu kan, segala minuman, segala makanan, segala vitamin, suplemen itu udah bertaburan gitu. Minum ini meningkatkan imunitas. Sampai bingung kita mau minum yang mana ya? Daya tahan tubuh itu dibentuknya itu hari demi hari. Nggak bisa disulap, simsalabim, prok. Jadi nggak bisa kita minum vitamin C besoknya langsung. Nggak bisa. Dan daya tahan tubuh itu membutuhkan banyak hal, nggak cuma vitamin C. Membutuhkan vitamin C, iya. Salah satu, masih ada salah 2, salah 3, salah 4, salah 5. Salah 3 mah di dekat. Dapat 7 kalau salah 3. Oh iya benar. Iya, jadi kita juga butuh vitamin A. Vitamin A itu menjaga struktur kulit. Jadi misalnya di hidung, lapisan lapisan mukosa hidung supaya dia bisa mulus, bisa bagus gitu. Itu pakai vitamin A. Vitamin D membentuk sistem imunnya. Vitamin C, vitamin B juga berguna. Besi, zat besi, zinc itu juga berguna. Jadi hampir semua nutrisi itu kalau kita makan dalam jumlah yang seimbang, dalam komplit gitu ya, semuanya ada, itu akan mendukung sistem imun tubuh kita menjadi lebih baik, menjadi optimal gitu. Oke. Jadi nggak cuma vitamin C. Bahwa kita butuh vitamin C, iya. Kalau kita kena penyakit apa aja, biasanya kalau ke dokter kan suka dikasih yang namanya antibiotik. Iya. Terus dititipin sama dokternya harus dihabiskan ya. Jangan cuma diliatin. Emang bener nggak sih dok kalau udah minum antibiotik itu udah pasti cepat sembuh? Nah ini termasuk banyak sekali pasien saya kalau datang, dok kasih antibiotik dok, ini saya 2 hari lagi mau keluar kota biar cepat sembuh. Antibiotik itu tidak mempercepat kesembuhan. Tapi antibiotik itu digunakan sesuai dengan indikasinya. Antibiotik digunakan untuk mengobati bakteri. Influenza atau pilek disebabkan oleh virus, tidak memerlukan antibiotika. Kecuali kalau misalnya infeksi yang tadinya hanya virus, karena daya tahan tubuhnya turun, maka ketumpangan bakteri. Nah, ketika ketumpangan bakteri, maka akan diberikan antibiotik. Tapi kalau pengobatan lini pertama tidak. Mungkin pada beberapa kasus, misalnya influenzanya berat atau pileknya berat, atau orangnya memang dalam bentuk yang tidak prima, sangat tidak prima, misalnya punya penyakit kronis atau dia punya gangguan imun dan dia gejalanya sangat berat, mungkin membutuhkan antivirus. Dan itu tidak semua penyakit virus membutuhkan antivirus. Sama kayak COVID kemarin kan? Ada yang perlu, ada yang enggak. Perlu apa nih? Antivirus. Antivirus. Iya. Sama di influenza juga begitu.